Natural asin nasa puso kan mga Bicolano ang pagiging relihiyoso. Mahilig sa kaugmahan asin pagtiripon. Saro sa kultura ta ang pagselebrar kan kapiyastahan nin patron kan satong banwaan o barangay. Ngunyan, sa ikasiyam na episode sa tuyang pag-urulayan ang Episode 9, Taga Barabarayli, Istoryahang Piyesta. Psst, psst. Ano? Alas 12 na! Ayo, open gate na no! So, hello mga kanatong natiks! Mga kanatong natiks, maray na aldaw na naman po sa indo ngunyan. Okay, so, ngunyan aldaw? Today. Ano mo kayo pag sa summer? Diyan na uso ito bagang mga piyestahan. Di ba sa Pilipinas kaya, kada summer, kada ako ning okasyon. Iyo. Ang ano pa dyan, ang pinaka sikat, iyo ang piyestahan. So, ngunyan daw, pag-uurulayan mi ang tungkol sa piyesta. Iyo, sa mga nakaaging aktibidades. Tapos aramon ta kung, sa mga i-share mi kung mga patron ta, tapos mga, ang pinaka-highlights kumbaga, dahil man sa pero pinaka-highlights iyo si Pagbarayli. Sa mga naging eksperyensya mo. Kumbaga. Si Barabaraylian kang panahon, di ba? Iyo. Kasi ngunyan kasing panahon, day mo aram na eh. Mm-hmm. Kasi siyempre harayo na kita sa Pilipinas or siguro sabihin tanang nagkaigwaning pandemic, di ba? Day mo aram kung paano na lang sinisilibrar. Siguro ining ulayan tango niyan, babalikan ta si mga experience takad to, si mga makaugma, si mga mapangirit. Diba? Kumbaga pangpamis. Iyo, kaya yan. Pangpamis. So ang hapot ko sa imo, ako muna mahapot sa'yo. Sige, hapotan mo ako. Inot na kahapotan. Ini na po. Ready ka na ba? Oo. Okay, first question. Candidate number 1. Leman, anong patron kan sa indong banwaan o barangay? Kang nasa baybay ako or Calabanga, ang patron mi kang kang barangay mi is Nuestra Señora de Salvacion. Mm-hmm. Kasi Salvacion baybay. Ang sa Calabanga si Nuestra Señora de la Porteria. Ayun. Kang nasa Bao kami, San Vicente, since naka San Vicente. Tapos sa Baaw, si Saint Bartholomew. Right? Bartholomew? Si Bartolome. Oo. Kamo sa Indo? Sa Muya, kakatapos lang po kang fiesta dyan sa Barangay Kagliliog, Tinambak, Camarines Sur. Iyo po ang samong patron si San Jose. Kang Marso 18 asin 19. Iyo. Baka may tanda pa sa Indong Lechiplan. buko salad. Sabi ni Mama, dahil man da siya naghanda. So, ang ginipo dyan da, nakikakan lang da siya. Tapos, nagpatos na dagos. Iyo. Para sa sunod na aldaw, may pagkakan pa siya. Madya asin makinangong. Sa istoryang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Bon. Asin si Christina. Sa paggugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Pangaran kang barangay nindo, depende sa patron. Iyo. May saro sa magay na example kayan or halimbawa, dyan sa may Peña Francia. Oo. Alam mo, San Isidro, San Ramon. Iyo. Di ba? Ang mga, ninda, Area Street. Iyo. Saka ang iba, may ibang pangaran ang barangay. Mm-hmm. Tapos, igwa pa ning iba ang pangaran kang santo or ang kang patron sa barangay. Halimbawa, sa Baaw, ang Agdangan. O, sabihin ng Baaw mismo. Mm-hmm. O, Baaw man si Bartolome, di ba? Iyo. O, so, sa Muya, Kagliliog. Iyo. Ang mga... santo ning mga liog. Magagaya ng liog. Di ba? Sample mo na lang ako. Charot. Yun na nga niyan. So, kumbaga pag piyesta sa tuya, sinisilibrar ta, si kapistahan kang
patron katong santo, di ba? Ayon. So yan. So ngayon bago magpiesta, siguro sabihin tanang bago magkapistahan. Igwa na ba ganyan si mga nagdadarayo? Ayun. Ayun, di ba? So, yan si Saro kung ay si pangduwa kong kahapotan para sa imo. So, ano ang mga indikasyon na piyesta na? Di ba? Haputan ta ka muna. Nagbalikan yung haputan. Okay, so sa kuya, ang indikasyon na piyesta na ay igwa ng peryahan. Peryahan. Di ba may mga barangay sa to, ito mga peryahan, Tamang-tama yan. So, pero dito, ang ginigibo ninda, sarong bulan pa sana, baga, advance sinda. Mga February, kung sa muya, example, sa February pa sana, yaon na sinda. Nagpapuon na sinda, magtuy-tuy yun, o magralaag kan sa indang mga peryahan. Ayo. Igwa po dyan itong piwi, dart balloon, saka igwa po itong ruleta, di ba? Tapos, ang igwa pa kayo dyan, banderitas. Yan. Ayo. Kumbaga, di ko aram kung taano tiglalagan ng banderitas. Yan i-search ta. Haputon mo si Google. Ayo. Siguro syempre, maging baga, makulor baga kaya ang piyesta kung igong baga mga banderitas. Ang iba pa nga iba kaya, tigpipirinturahan baga itong sa gilid kang tinampo. Ang gapo ning kulay puti. Ayo, di ba? Tapos, ngunyan, di ko na siya masyadong nahihiling. Nakakamisman. Ayo. Saka, sarong bagay pa kaya, pag nagpipiesta, garo, kay puan maugma. Kung mayog kang kulay, baka man maugma. Bang iyo. Tapos pa yan itong garo, mga competition sa kada zona. Iyo, diba? pag-garayo na ning zona. Yes. Ang iba kaya, ang naabutan ko kang panon doon, igwa pa ito bagang suro. Iyo. Suro baga, pipinturahan mong iba-ibang kulay. Tapos aagihan mo, itong nakalag ning garo, laganan ning tenanom, tapos pipinturahan. Basurahan. Basurahan. Di ba? Pagarayunan. Kaya yan. Ayun. So, yan. So, igwa ka na kitang banderitas, nga na sabi mo. Peryahan. Tapos itong mga dayo. Ayun. Mga bagong pandok ang nahihiling ta. Ayun. Tapos halito sa mga peryahan Ang kaya saro dyan bagay, kung haloy-haloy, or kumbaga pirang bulan pa bago mapista nawawara na ako. Itong kang kapistahan is that para magkaigwaning kita. Ay, syempre isipon mo magduman sila ning sarong aldaw. Maana yan. Maaral sa ka pa ning laganan ning laganan ning piwihan lugi kang maray. Ayun. Tapos saro pa kan aki pa kaya ako pa. Elementary. Saro yan sa maaaraman mo na piyesta na. Ang practice mi kayan sa high school, ay sa elementary, kang mga barobanda. Ayo. Tan-tadadan. Permi na yan, after kan sa muyang pagklase, may practice yan permi. Ayo. So, guro baga maparade ka mo kang kapistahan. May parade talaga kami. Leader man nga ako kang majorette. Sa kang piyesta ning banwaan, igwa sindang inaapod na mga military parade, mga drum and lyre, drum and lyre competition, araw kaya. Si mga darakula na yan na banwaan, pero araw sa mo yung mga kasaraditan sa mga barangay lang muna kita. Duma kita sa barangay, tayo mo ugmahon bagang balik-balikan. Iyo. Simple lang, elementary sa high school. Yan. Iyo. Kaya iyo pa yan. Saka igwa po dyan, bago magpiesta baga, itong kada Sabado, di ko alam kung kada Sabado, Domingo, igwa dyan yung amateur singing contest. Social ka mo. Di man. Ito bagang, yun sa amateur singing contest niyan, siguro, kumbaga, dyan na nade-develop si mga parakanta. Bakong iyo. Si mga parakanta kantong panahon, kumbaga, bago sinda magduman sa national competition. Iyo. Nagpupuroon sinda duman sa mga amateur singing. Kaya nga ni amateur, pa lang. Oo. Baguhan pa lang. So, ngunyan, may mga dayo na yan, ibang banwaan. Tapos, pag nanggana sinda, mabalik sinda sa sa finals, which is, pirang banggi bago ang kapistahan. Ito mga final competition. So, long competition pala na yan sa inyo. Iyo. Ayos. Kumbaga, every Saturday night, bago ang kapistahan, iba-iba man na parakanta. Tapos ang ginigibo kaya yan, pagkatapos magnubina. Kasi may perang may perang simana na novena sa patron bago ang kapistahan. Saro pa yan sa indikasyon na piyesta na kasi ang paglibot kang imahe kang mahal na patron sa mga harong-harong.
Iyan ang ginigibo ninda, nagnunubena sinda, tapos nagtataon ning donasyon, kumbaga. Tapos ang iba nga, ang minsan nga ni kayan, ang simbahan mismo, nagkakaigwa ning parapol. So, may mahihiling kita na raffle ticket. Ayo. Sa Indo yan. Yeah, samuya. Samuya, ano kaya? Ano lang? Group up, ano lang samuya? Panubina lang. Tapos kaya, amateur na. Yun yung saro sa mga bagay. So, saro yan sa mga indika. Saro pa, igwaman din kitang burulangan. Yan. Saro na. Garo aram-aram, hindi ko aram bulang na yan. Aram ko yan kasi si lolo ko para bulang. So, talagang hapon-hapon, permina igwa ngayon ng igwa ng bulang. Hapon yan, mga alas, padas magkakaning, ning pangudto. Maralayog na yan. Sa Indo pala, garo may garo bulang talaga. Bulangan, oo. Eyo. Samuya mayo yan eh. Sa mga liblib na lugar, pag na, pag nasa wisaw ning pulis, mate. Yan. Drulagan. At least may rason sinda, tanong ka mo nagbuburo lang, pista. Yun, nakipista kaya digdi. Pero ang ano ngayong handa, manok. Iyon ang mga bagay na ma-observar mo bago ang kapistahan. Ano pa? Kadakol kita. Sige daw. Ano pa yan? Igwa pa ang pa-order. May pa-order ning baka, manok, saka urig. Kasi maburunuan, di ba? Bago magpiesta, nagpapa-order na, kaya perang kilo ngaya, araw ngayang parte. Sa mo araw ka yan. Tawan mo nga kung dugo, ito nga si mama mahilig yung makiiwal. Gusto ko yan, ito humalaman. Tapos oras na may taba-taba, yan balik yan sa imo. Kami kaya sa muya, nagbubuno kaya kami. Ano yan? Yaman be? Kami kaya, syempre, kung halimbawa, dakul man kaya kaming bisita. So, ang bisita may is mga dayo pa man kato. Kato kang mga kaakian ko. Pero ngunyan, di naman na sana makipista eh. So, mabakal na lang kami minsan sa sentro or si mga nagburuno dyan ng urig, makikibanga na lang kami. Ayun. Araw ka nang ginigibo mo. Tapos yan, di ba? Katakulong ka naman na daw ng mga urig na siging, pag desperas. O ngunyan, uulayan tayong desperas. Ayun. Sige. O kanya, pag desperas baga, ang gibo kayan, or sabiyon tanang mga bago magdesperas, maarabot na dyan si mga kamag-anakan mo na haling kamag-anakan mong haling Manila. Yan. Puti-puti na ngaya. Puti-puti na ngaya, iba ngayang pandok, magayang-gaya ng itsura. Ayo. So ngunyan, kang kapag pag desperas, yaon na dyan, madadnawag mo na si mga burak kang mga urig. Ayan. Makirakon. Di man makahirap. Tapos siraman. Ayun. Tapos maaaraman mo pati nga, maaaraman mo nang gadyan kung sisay ang pinakapopular na parabono sa kapopular na paraluto. Perfect. Ayun kami minsan kanto, ang ginigibo mi is makuha pa kami doon sa ibang barangay. Mga sikat na paraluto. Diyan mo pati mahihiling ito bagang mga nakabiritay na bagang karne pagkapistahan. Desperas. Tapos iguanin perming dinuguan. Ayo. Diba? Saka permiyan, ang mga tao dyan perming burat. Sabi nga ni Charm duman sa post dinuguan din na puro bungkukan. Tapos igwa pa ning macaroni. Ayo, macaroni. Pampadakol. Ayo? Ang iba macaroni. Di ko na-experience yan. Namitan mo masiraman. Sa Indo, dinuguan na may macaroni. Okay, tapos, ang nagluluto pa, permiyan may yosi. May sigarilyo. So, apos kang yosi niya, dagdag pa duman sa dinuguan. Pero paborito ko yan. Dabis yan. Ayo. So, iyo pa yan. Sisirisingot na naman ako kung ano-ano naman baga. Ay, nako. Ayun. So, yun nga, ito katong halimbawa baga, pag desperas baga, yaon naman dyan si mga kababaihan. Ito bagang, si mga lalaki nasa los na nagbuburuno, nagruluto. Iyo. Si mga babae yaon sa laog, nagpapatos. Ibos! Diba? Oo. Mag-ibon ng leche plan. Ang pinakagusto ko naman, itong inaapon ng Karakusko? Ano itong mga puning ibos? Itong itong mismong itong laganan. Iyo. May apo duman karasusko o something. Bako, yan? Container. Hindi, may bikula apo duman. De ko lang masayod. Basta something na karasuskos. I don't know. Karakusko, whatever. Hindi mo na, papayaan mo na yan. Papayaan. So igwa pa yan, itong mag-ibon ng leche plan. Saka hindi po dyan malingawan, itong mani, na-coated na mani. Ay, di ba? Minsan nag-ano kayo ng ang pagkatapos pati kayan, pag niluto itong inasukaran naman ilalagyan duman sa laganan ng mayonnaise. Ayo. Di ba? Mga nagkapira yan. Oo. Kumbaga, di ko aram kung dessert yan or panghimagas habang naghahalat. Iyo. So, sa pagkakan, dain hanggang mahahali din ang atsara.
Yan, atsara. Atsara, dinuguan, adobo, kaldereta, gabos na may mga ta. Sa yan, mga pagkakana yan. Ayo. Ang ano ka yan, mga ginigibo mo na pagdesperas. Oo, sa bagay. Di ba? Oh. So, alam mo, pagdesperas baga kaya, dyan mo na, maaasahan si mga atsara nga ni, sabi mo nga ni ginigibo. Ayan, sabi ni Joy, karasutso. Ayan, salamat. Karasutso. Yan. Iyan si Apo duman sa pag-ano kang laganan ng ibos. Ning ibos. Ay, taray. Di ba ibos, ano pa? Latik. Latik. Inang ginigibo ka mga babae. Iyo. Tapos, pag desperas, iguana yan baylihan. Ayo, nagpupuro na dyan. Ay, nagbabandilyo muna, di ba? Bago, di ba, may mga dyan, nakadurukot sa mga zona-zona. Ang babae ngaya, 50. Ang lalaki ngaya, 100. Ang table, gurano. 150, 100, sabi yan. Ay, Tapos, sa Indo, tiga-ano pala? Iyo, Tig-pupos pa. pigpupos yan. Tapos, igwa pa yung taga-bandilyo sa muya. Ang baylihan po, atsana. Iyo? Bandilyo po. Marok yan. Tapos, saro pa, igwa pa kami, itong, mabiding. Mabiding kung sisi ang itong tinda sa laog mismo kang kang baylihan. Iyo, Ito igwa ang pa baylihan. karo ka yan. Ang baylihan baga kadto may kulong. Iyo. Di ba? May gate nga ni baga. Oo. So sa laog, igwang saro na nanggana sa bidding kung siya lang ang may karapatan. Yung karapatan. Siya lang may karapatan, wag patong ning presyo. Iyo, siya lang ang Iyo. pwedeng magtinda sa laog mismo kang baylihan. Iyo, tapos makuha pa ka mo ning para tugtog. Tuytuyan. Dito mga para tugtog baga. Ay, barangay na kayo ang barangay na kayo ang may sponsor. Iyo, kung sisi ang maano ning sound system. Ayan. Or kaya, di ba? Kaya sinda nagpapabayad pag naglalaog. Kung yan sa lalaki sa kababae. Kasi babayad men din dayan sa sound system. Iyo, sa sound system. So yun na nga ni iyan, pag pag barayliyan na ni pagkabanggi, dyan na yan. Ito bagang sinag-uruling haling Manila man nga. Ayun. Iyo, yan ang pinaka-aabang-abangan. Araw mo kanta, Ano? Ano? Ay, tas syempre baga, dyan na sinda mapahiling kang purmahan niya sa Manila. Dyan na sinda mapahiling kung gaano na sinda nagpuruti. Di ba? Sabi nga ni Jan Christoph Nale. Yan ngayon dyan si mga magpipinsa na nagtataro Tagalog. Yeah. O saan ka ngaya? Yeah. Saan ka ngaya punta? Saan nga sa Manila? Uri, sarong taon pa sa ngaya. Totoo. Iba kaya, totoo yan. Itong sarong taon pa lang, lingaw na magtagalog. Ang iba talaga, grabe. Ew. Tapos iba ang feeling ninda, very proud. Tapos talagang halangkaon ang ang kuko na yan talagang nagtataas-taas pag nilalakaw. Iyo. Pero ang daraka yan pag uli, biskwit man. Ito kaya bagang tipong, siyempre tagakagliliog ka. Siyempre, almawa ako. Sa barangay tagakagliliog nito. sa barangay mi. Siyempre, maitom-itoman talaga ako. Talagang nag-anggot na mara ang pagkaitom ko. Talagang yung likod-likod na yan. Talagang irum-irum talaga yan. Tapos, maarabutan na yan. Talagang hiling mo. Talagang puuntok-tok hanggang bitis. Hihilingon mo talaga. Sabi mo, puti-puti naman kaniya eh. Iyo. Tapos siyempre ba, kaiba mo kayang tubig sa Manila, puro Iyo. na chlorine. May Clorox naman. May Clorox naman. Iyo. Tapos, yun na nga niyan, di halimbawa, mag-arabot na, yun naman yung pag-asa kitong mga lalaki baga. Yan na yung mga crush ngayon. Yeah, crush man ngayon. Tapos, inabang-amakan pati yan kang lalaki. Tapos, siyempre, pag baraylian baga, patiribayan yan, kung sisi ang ibabayli. Ngunyan, pag abot naman sa lalaki, yun na ang maralaogan ng pormahan. Diyan mo na mahiling si Perming naka-checkered. Speaking of, dyan sa baraylihan, dyan mo mahihiling ang mga fashion statement kang mga lalaki sa kababae. Igo dyan ito hong maninang. Ikaw ang magaruma first Holy Communion. Ikaw ang garuma mapaopisina. Mapaopisina. Ikaw ang garuma ning JS prom. Itong nakikibaylihan baga, tapos una mo, ito baga, nakasapatos pa yan. Dayman sa pagngirit, Diyan din maabot itong nakikipagbaylihan bagang balat baga na sapatos. Na kulay brown, tapos ang inutan kang kang sapatos, itong umbok. Kung baga garo itong kay McDonald. Tapos igwapayin ko to. Tapos naka-checkered na polo. Naka-checkered na polo. Diba? Kung bakong naka-checkered na polo, naka-long sleeve, tapos tutupion niya nagagaro gigibon 3/4. Bakong iyo. Yun.
Di ba? Tas Araw kinong pormahan eh. Pinakasunod, siyempre, ang mga babae dyan, no? Mga suro sexy man nga. Tapos habang nasa luwas na naghahalat pa ta, siyempre, ang iba kaya nagpapuro una, naglalaog na. Oo. Tapos, bara ka na yung table. Si mga babae man, pero ismik man Nakabiribistida. nga yan. Ayun. Arog pa kaini may dadagdag ako dyan. Pag sa babae, ito bagang mga haling Manila, dyan na nagpuon itong mga nakashort, Yo. tapos igwapan ito bagang naka-checkered, pero binugkos lang yan sa mga waistline. Yeah. Bagang iyo. Gibo ko yan. Gibo-gibo mo yan. Tapos, ang gigibuong ko yan, pag chichirismisa na yan. Yes. Sasarabiyon ko yan, pukpuk. Pero sasabihin ko yan, itong Daiman. anong trabaho ko yan sa Manila. Tubod yan, real talk yan. Oh. Ang iyo. Kaya minsan, bahay ng pakialam, ngunyan, pag abot kang sunod na baril yan sa sunod na taon, mahiling mo kayan. Kada ko lang nakapormang araw ko yan. Ayun. Saro pa sa mga kaano ko dyan, ewan ko kung may mga na-experience, may naka-experience man na araw kaniyo. Ako kaya, ang magurang ko, medyo restricto. Oo. So, bago ka makabaili, ang ginigibo mi kaya mga klasiko ka to kan elementary, sinasabihan ko na sa inda, baka pwede man ka mo magdurman sa harong. Oo, ipagpaaram. Maneruwi na, pwede mi man nga pong, iba si Christine, Iyo. barili-barili lamang nga kami sa plaza. Oo. Tapos, kasabihan makayan hon, ano oras ka mga orole? Tapos yan. Sa hatod mi man si Christine, kaya safe man po siya. Tapos di nagahalat ka na kung maiyoda bahala ka man sa buhay mo. Di mo aram itong bahala ka kung Sa buhay iyo di ba? Ayun, may duwang meaning yan. Ayo. Pag bahala ka sa buhay mo, na nagdumang ka, hapotong kintan, masain ka. Yeah. Di ba? Oo. Sabi mo, kaya bahala ko. Oo. Pag di kang managhali, sasabihin ni mama mo, Taday ano ka di ka naghali? Minsan, di mo aram kung ang pag sinabi kang magurang bahala ka. Di ba? Kaya mas magayon itong kapag mga barkada man ni magurang mo, nag-inot na maduruman. Na-experience ko din yan. Nagduman sinda, aki-aki pa ako ka to. Ang ginibo ko, nagduman ako sa irarom kan sa indang table. Oo. Nag-iirinuman sinda, pero borelli sinda. Tas ako man, nasa irarom ako, barasi ko man kutkut ka mga Oishi, tapos Pepsi, Mga mani. pagkakanian, Ako kaya di ko na-experience yan. Siguro nakalaog ako ng baylihan. College na ako. Takad to, pag naano kaya ka to sa muya, nagluwas na kaya to sa isipan mo na. Iyo. Kapag niya ang kasalaog kang baylihan, saraksakan. Ayot! Pag mga alas 12, Ayun, alagpas, Diyos ko, kasi bururat na. Ayo. Sa kaya kung kayo dyan si mga fraternity, si mga lalaki na mga pasaway. Tapos, ang saro pa kayan, ito bagang may contesan baga sa mga garo sa babae. Na pagdaing niya binayli o araw kayo ni pinili si sarong lalaki, garo nagkakaigwanan ng garo alitan. Iyo. So, ang ginigibo, pagluluwas, abangan. Uro yun, saraksakan yan. Uyo, kaya ito ang sarong mga dahilan kung habo kami. Habo kang paibahon kang magurang nindo. Iyo. For your safety, man. Nag-abot na katong college kami, siguro nag-iba-iba naman si si datingan sa baraylihan. Kaya arog na kadto, nakalaog na ako ng baylihan. Ang pinakamapangirit pa dyan, nakalaog na kami yung college, or sabihin ta ng college na ako, yan kami sa baylihan. Matanga na, yaon doon si magurang katong kaibanan mi sa luwas, may darang pambanas. Ay, umuli-uli ka na. Kung Iyo. daiman, barabaylihan muna, tayo man sana. Kakastan ka man lang ni mama. Iyo. Di ba? Arog yan kaya ni. Tapos saro pa kayan, itong pag alas 12. Iyo. Di ba? Di yan. Open gate na. Open gate na. Pero ako kaya ka to, na-experience ko man ka to na kapag, amay-amay man ako, mga alas 10, naglalaog na ako. Pero libre ako kang lalaki. Yeah. Pero may kondisyon. Sweet ka. Ah. Sabi ko, di wawa, ayoko. May pampayad ako. Charot! Tambog mo man, tubod mo naman. Joke lang. Dyan po sa barangay ninda, haputon ko po kung sisi po ang nakabaylidig din na. Tapos sabihin pala na ibang pala na nababayli. Anong pirmin lang nasa bangko. Yung yan. So, yun nagduwa lang kita sa baylihan. So, yun sa Despiras. So, ngunyan, kaaldawan na ning kapiestahan. Di ba? Pag kaaldawan na ning piyesta, siguro maagahon, dyanin malibot itong patron. Ayun. Itong may combo na yan. Iba na pati yan, may banda na yan. Itong nagtutugtog kay iba ang prosesyon. Tan-tan-tan. Tan-tan-tan. Iba ko man arugin. Prosesyon, arugin ang tugtog. Hindi pala. Ikaw ba itong gartugtog na garo itong pangpamata ning tao na, bongkaras na kamo, pista na.
Diyan yan masaralang katong mga tigrulutoon. Iyo. Di ba? So, yan, saro pa, i-add ko lang. Bilang kasing sakristan. Oo. Sakristana. So, kami kadto, grupo kami ni mga sakristana na nagduduman sa iba-ibang sityo. Oo. Alam kang, nagdadayo kami sa Salita Banwaan, yung sityo kag Pinilipig, Daligan, Magsaysay, sa Kabani, sa Kadakulon pa. Ito ang sabihin ko ng pinakasimple, pinakasolim na experience ko pag nagpipiesta. Oo. Kasi sadit lang yan sityo lang siya. Tapos sityo na tapos kami nalipat kami itong pigsasakayan may baruto. Yeah. Tapos syempre, very special yan kasi si Padi ang kaibanan mo. So pagkataas kang misa, gabos na masisiram na handa kang kagharong, mananamitan mo. Iyan ang pribilehiyo pagiging sakristana. Itubod ako dyan. Nagihan ko na yan. Saro pa kaya, duman sa Calabanga, sa Sabang, ang patron dyan, si San Juan. Yan ang patron, ako baga, ang middle name ko, San Juan. So, ngunyan, pagpipista baga, sa binta ng Desperas, yan, garo, ipapagoda. Yan. Di ba? Ipapagoda yan. So, kumbaga, barasaan. Yes. Di ba? Sa kapistahan na yan mismo. Ay, sa Indo kapistahan, sa mga Desperas, tapag kapistahan, talagang garo karakanan lang, or whatsoever, maduman sa harong-harong. Iyan sa muya. So, yun yan ang day ko malilingaw-lingawan. Kasi pag sakristan ka, pirmi kang kaibahan ni Padi, pirmi ka pating alalay, makakasakay ka sa baruto, special treatment. Iyo. Di ba? Tama makasakay ka sa sa sasakyan baga, ito bagang pag nagpo-procession baga, may mga sasakyan man yan ng iba, di ba? Ayun. Iyan sa iyan sa mga bagay na na-experience ko. Tapos yan, kapag kapiestahan na. Oo. 'Di ba? Saro sa pinakamagaling ken, it's yun na tong pagmisa, pagpasasalamat sa patron. Ang misa kayan, mga alas 8 ning amay. Pagkatapos ning misa, bunyag. Yan, may burunyagan sa karasalan. Karasalan, kumpil. Kumpil. Tamay maabot dyan ng arsobispo man. Ngaya, pagdakulang barangay ka mo. Pero pag sadit lang, Padi lang. Iyo. Tanda ko to, katong kapistahan sa Muya, duman binunyagan si tugang ko sa barangay. Ang dai kong malingaw-lingawan duman nakapistahan sa Muya. Itong si papa ko, nagtatrabaho ko ito si daddy sa Laguna. May darayan. Ano mo itong laganan ng tubig na blue? Iyo. Ang gibo ko yan, laganan ng lambanog. Kadakul. Sabi na, kadakulon lambanog. Tapos ang isasaro pa kayan, siyempre sa dagat. Pero may seafoods. Ay, sira. Yun ang mga inaabang-abangan katong mga bisita mo na taga-Bukid. Ayan. Ang mga seafoods. Ayun. Yun yung sa kapistahan, Saro lang pong advice, baga, para sa mga kagharong na nagluluto. Dain nanggad po nindo ilaag, gabos na handa nindo sa sararo, kumbaga, one time, big time. Oo. Kasi igwa pa po dyan masunod. Igwa katang part 1, part 2, saka part 3. Kumbaga sa kasal, may first table. Yeah, first table, second table, third table. Tapos, ang makulog lang sa buot, di hindi masyadong niluluwas ang dessert. Eyo. Ang yema, ito paborito mo. Leche plan. Iyo. Diba? Buko salad. Ito talagang inaabang-abangan ko. Ako kaya, day ako nakikipiesta. Piesta. Day ako sanay makipista kadto. So ngunyan, ang ginigibo ko kadto, pag nakipista ako, hapotong kutulos, may leche plan ka mo. Ayun na, pag mayo, duman ka na sa sunod na harong. Duman ako sa, i-reserva ako na. Tapos, ang sarap pa kaya kayan. Halimbawa, pag nakikifiesta ka, dapat, dahil ka nagkakan sa harong nindo. Ayun. Saka tapos, ang pantalon mo, haluag. Kumbaga, lalagan mo na lang ng paha. Ayun. Tapos, dapat, igwa ka ng game plan. Kumbaga, may plano ka. O iningay sa harong na iniinot. Ang kakanon ko sa ngaya, si special tininda, imbutido. Sa pangadowa ngaya, ningayang buko salad. Arog ka yan. Kasi kung kakarakanon mo nagabos sa sunod na dudumanan nindo, manang, basog ka na. Tapos excited doon ka magulit na maudo. Tapos hirak-hirak man baga kaya minsan, nakipista ka na,
Minaano ka pa, minahirit ka pa, mapabalot ka pa, di ba? Ay, sa bawa nga po dyan, putsiko. Putusi ako. Putsiko? Putusiko, yun. Kala ko pagkakanya na. Sa sa Rinconada, putos, ibig sabihin patos. Ayo. Putusi ako. Putusiko. Yun ang apo dyan. Tapos, ang ano pa dyan, ang pinakamapangirit pa dyan. Tapos, syempre, yun pa dyan si mga kamag-anakan mo. O matabang yan sa imo. Matabang yan sa imo. Yung si mga mahurugas. Yun si mga nasa kusina, permi. Yun ang taratanda kayan kung may tanda pa umayo. To, real talk kita, no? Real talk. O, di ba? Pagkatapos kang pistahan, iyan si maparatos mo ning pang-uli sa haro. Pang-uli iyo. Di ba? So, iyan ang sarap sa mga karanasan ko pag piyesta. Tapos, yun yan, pagkapistahan, igwapa na naman yan sa rong baraylihan. Pangatawang baylihan. Diyan na naman diyan na yan kadakol burat. Tapos syempre, hali sa pista, bago ka maghali. Hali sa despiras, tapos pista. Yung nga ni, halimbawa, hali ka nakipista. Oo. Yaw na dyan si mga dayo. Oo. Si mga dayo, tapos syempre nakikakan. Pagkatapos makikakan, makikiinuman. Pagkatapos makiinuman, pagkaya-kaya pa, maduman yan sa baylihan. Ang baraylihan ba sa Indo, may itong garuhan? Bawa, sa mo kaya iguan, duwang klase. Baraylihan ng mga aki sa kagurang. Pang-aki sa kahovenes. Tapos si pangduwa, mga gurang. Ang sa muya, ay naapo dyan biasan nights. Ano? Biasan. Biasan? Biasan. So, ngunyan, ang ginigibo ko yan. Ano ibig sabihin ng biasan? Day ko aram, bahala man sinda kaya. Day ko na naintindihan yan. So, ang pagkatapos kang piyesta, dyan yan. Tapos, syempre, tapos na magrilinig, tapos na maghanda. So, it's time naman para sa mga gurang. Kaya dumana nagkagawa ng baraylihan para sa mga gurang. Sige, hapoton na ka. Ano ang pinaka-signature na dance move sa Indo? Sa mo kaya igwa? Square dance. Yan. Pag mga gurang. Sa mo gabis ka nga mga hoben? Ayo. May mga leader dyan sa mo, si Ate Amor, shout out sa imo. Ate Amor ng Bitonyo, tapos si Manny Dennis. Yan, saro yan sa mga si Ate Lenny, Yanila. Sige po siya, sinda ang pinaka-leader kung talaga, tatak na para bayli. Para bayli. Yeah. May isi-share ako sa imo. Kadtong nagpaburias ako, as in duman ko na experience si baylihan na kakaiba. Itong baylihan duman, may isang itong ball baga na nag-ikot-ikot. Nag-ilaw, Kung baga ang lang nila nakalagduman is garo bumbilya lang. Tapos may tugtog. Tapos ang gibo nila may pantomina. Wow! Iyo aabutan ka ng sobre. Tapos ang gigibong ka yan, di ba babaylihon mo? Mahanap ka naman sa mga grupo ng mga babae, bubutungon mo. Sabi ko enjoy yun. Ay, ibang klase. Ay, sabi na. Sabi nung magayon na sabi ko, itong day ko malingawan na piyestang na dumanan ko na baylihan. Piyestang baylihan na pantomina. Iyo, may pantomina. Iyo. Tapos sabi na katumorkada ko, okay lang yan, day mo aram ang steps. Na may steps. May steps. Iyo, dapat, garo aram mo. Sabi, magsunod-sunod ka na lang yan. Madyan daw po kita sa Burias. Rin po ang kapistahan nindo dyan. Ang kapistahan dyan, Burias, siguro mga December ata or January. Yun yan, sa sitio something, na day ko aram. So, yun ang istoryahan ning piyesta. May dadagdag ka pa? Halos gabos na sabi ito nun, di ba? Ano pa bang dito na banggit? So, pisperas, si mga nag-uruli ning haling Manila. Pagkatapos kang piyesta, yun naman si Mamundo na part. Urulian ning kaldero. Minsan nagkawararaan na. Urulian ning taloasi. Wararaan ng kutsara tinidor, di ba? Sarong realisasyon sa satuya ngunyan, di ba? Ngunyan na panahon ng pandemya, nakakamundo na pagparaisipon na mayo na, day man kasi pwede, kasi siyempre, tamo na, day kita magkaigo ng coronavirus. Pero masiramon lang na pagbalikan, as in paghurup-hurupan na araw kadto, so itong kapanahunan na yaon as in ngunya na presente, ibang-iba.
Oo. Makamiso na maray, di ba? Sa akin, ang sarupang bagay na dyan is nag-iiban ang henerasyon. Iyo. Kumbaga nawawara na si essence kang piyesta. Sabihin ta ng iyo, mali. Tapos syempre ang ibang tao naghanda, mautang pa para makapaghanda. Iyo. Pero pwede mo man napaghandaan eh. Iyo. Kasi di ba once a year lang naman? So ngunyan, garo, anong nangyayari kasi is magpa-cater na lang. Iyo. Mayo na itong sense na, si kataid ko matabang sa ko. Ayo, di ba? Si pamilya mo mauli para magtabang. Ngunyan, daing iba na. Yeah. Maduman sa harong nindo, makikika na lang. Di ba? Ang iba nga din na naghahanda kasi sabi, si kataid na may handa man, duman na lang kita. Ayo, di ba? Diba? Tapos ang iba kayan, halimbawa dayo or sabihin ta ng kamag-anakan mo, maduman sa indo, naka-van or naka-jeep. Pagkatapos pagkabanggi, maharali na. Di ba? Ang iba kayan, magayunot pati ta, halimbawa ako, kang aking pa ako, pag piyesta, araw mo ng pagpiyesta, yaon na dyan si mga kapinsanan mo. Iyo. Makikiturog sa kwarto mo. Iyo, di Diba? ba? Masubli ng bado mo. Masubli Di ng na bado mo. makabalik. Iyo. Iyo, yaon yan duman. Ayo. Kumbaga, garo, one way na mabibuild si garo family bonding Ayo. ka magpipirinsan. Ngunyan kaya, na lang, sa katotohanan talaga mayo na. Sa panahon ngunyan mayo na. Sa kasanan data lingawan na pag sinabi nga ning kafiestahan, inisip pa sa salamat para sa patron ta. So, Eyo. bako lang siyang kaugmahan dahil gusto mo lang magbaili, gusto mo lang mahiling si crush mo. O magpasikat na Iyo. igwa ka mo. Kadahulon kaming handa, Eyo. whatsoever dai. Ang isipon taman giraray, ang bako lang sa pagpakitang tao. Eyo. Ang ihanda ta o itabang ta na sa nasa simbahan ta or magpangadji ba? Eyo. Ang sarong bagay dyan na nagayunan ko duman sa tig-attendan ko ning piyesta Iyo. sa may parting Burias. Garo itong kada pamilya maluwas ning handa, gubaga long table Ay. para sa gabos. Intimate na maray. Iyo, garo magayunon isipon na halimbawa pag piyesta, isipon mo mahanda ka para sa buong barangay o para sa mga dayo. 'Di ba? Kumbaga ihanda mo diyan, may lechon, may kung ano-anong bagay. 'Di ba? Garo makaugmahon Iyo. Pero magaya-gaya din, maugma din na sa halimbawa baga sa mga sinasabitang baraylihan. Kasi kato ang 90s igwang specific na baili. Oo. Ang 20s igwaman specific na baili. Iyo. Mga budots and whatsoever. Pero at least ngunyan, maringan tama yung piestahan. Kasi mga ilalagyan, mga rap. Iya, mga Diba? Ibahon. Pero, oh well. Pero anyway, makamundoon. Pero that's part of life. Iyo. Kaya sa mga nagdadamog po kan sa muyang podcast, sana po, garo, isip-isipon ta. Nagaro kita mismo maging saro pang instrumento na ipreserba ang satuyang tradisyon. Tama. Panag-aabot ang kapiestahan. Iyan. Aram mo, pag panaguli ako, garo gustuhan kong mangyari yan ulit. Talagang makikibaylian ako, Iyo. maghahanda ako. Itong iimbitahon mo si matibay na paraluto. Iyo. Di ba? As in, sana sa mga leader ta, na mga kapitan, or kung si isay pa Oo. man dyan. Kasi sinda mismo talaga na sa inda mapuon. Sina matulak. Iyo. So sana po, din do paglingawan si gawi ta, kultura ta. Oo. Iyo. Ipadagos ta giraray ta, magayunon po sa pagmati na mapreserbar nga ni, sabi ni Bon. Kung Ayun. anong igwa ang kulturang Bicol noon, as in kulturang Ayan, sa Bicol, kulturang Bicol. So, yun na nga niyan. Bago kami magpaaram, pasalamatan mi po si mga nag-comment Ayun. dyan. Oo. Dyan sa samuyang Facebook. Actually, naka-live po kami ngunyan. Tapos, syempre, gusto mi maninindo mapahiling. Kung paano po ginigibo ang recording, midigdiniyaw kami sa sa closet. Sa closet recording. Yun, sabi pa na nga ni April Joy Rodriguez, tapos, pagkatapos kang piyesta, presentara na. Yung mga Yung gayo ka. Tapos sabi man ni Nale, tapos nahahanap mineral na tubig. Siguro pag nasa baylihan naghahanap ng mineral water. Di ko aram kung ang napapaha ka o si mineral water, ipapakilo mo. Oy, speaking of, pag nag-fluvial, pinakamagayon ng pagmati. Bako, di ba nasa dagat ka, nagbabarasaan ka mo. Mo, ibaon sa pagtatawan ka ng goosebump. Ay, garo siya, blessing.
benditions para sa imo. Ayo, di ba? Pag day ka na nabasa, pag day ka na wiri ka ng tubig, itong nagpuplubyal, Mayo kang blessing. mayo. Parang kung nahulog ka sa dagat. Sakaan to dun ka da. Parang kung nahulog ka sa dagat. Ayun lang, lagot na. Ayun. Tapos sabi mo nga ni Sharm duman sa comment ang inabang-abangan niya daang maray, open gate, talibre na makakaralaog na gabos. Oo. Pero pandi urag man pagkataas kang piyesta, presentara na. The best. Siyempre, para makatipid, may dikit na handa. Yan. Tapos sigwa pa, ang maurag dyan, libre si mga babae kan mga lalaki pa-impress sa mga magayon-gayon na hali nin Manila. Yan. Taray. Yan. So, ino po yun ang mga komento na nakuami habang nag-recording kami ng live. Kaya siguro, magkakaigwa po kami ng recording sa Samuyang page. Siguro, tutukaron mi lang si mga nakaaging episode. Tapos kung may gusto ka mong idagdag, maugmayan. Di ba? Si mga may kapiestahan po dyan sa June, July, August, masurunod pa, imbitaran man daw po nindo kami. Padarahan ng mga... Maski mani lang na dulsing. Dulsing mani, okay na sa muya ito. Ayun. So yan, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol.